Hello everyone, welcome again to the Algirdas and Kestutis new DLC campaign, and we're gonna play on hard difficulty to level 2, No Man's Land. Come to the east, do God's work and be rewarded not only with nebulous concepts of salvation and eternity, but also with land and plunder. That was the promise of the Teutonic Order, and the reason that they could rely on a steady supply of battle-hungry knights. Christians of low noble birth who were easily tempted to try their luck in Lithuania. It was a scheme as ingenious as it was devious, and far from the holy mission that they spoke of publicly. After the Saracens ousted them from their holy land and stripped away their Middle Eastern estates, these crusaders now planted their iron heels on our backs to sate their lust for blood and plunder. When Algirdas was forced to deal with the defiant city-states of Ruthenia, wreaking havoc on the Lithuanian borderlands, the opportunistic Teutons saw a chance to invade our homeland yet again. Believing that western Lithuania lay open while Algirdas was occupied in the east, they marched into our lands. They were not expecting to face Kestutis, who had stayed behind to hold the heartland. But Kestutis was expecting them, and lay in wait, eager to teach these sword-swinging marauders a lesson. Well, very good. Time for us to go for this level, which will be a pretty intensive one, because we're gonna have many enemies. We do not have many room to run. So we should put an end to the Teutonic Order's assaults on our lands by destroying 2 of these castles. They got 3, and they're pretty tough. And also the Ruthenian cities of Bryansk and Kursky. But in order to make them surrender, we should only destroy their monasteries, they gonna surrender. And then we can keep and guard the monasteries and rebuild all the stuff. And they gonna be our allies, so that's pretty big. And we got 200 population, Algirdas and Kestutis. They are on 2 separate places and they cannot really unite initially. Docks and ships cannot be built due to the dead of winter on ice silverbanks. And Lithuanian knights and Lechi gain additional attacks from garrisoned relics. So that's a pretty interesting thing that we should keep in mind, which is a bonus for the Lithuanians. A pretty cool one. So consider subduing to weaker Ruthenian cities before marching to Farmlow Teutons. Bryansk for blue in particular is an easy prey and will not advance to the Imperial Age for the time being. Very good tips and very important for all of us. And our scouts, we got these 2 separate bases. The Teutonic Order got 3 fortresses here. They got a very traditional Teuton army, Teutonic knights, crossbowmen, heavy cavalry, Capedrans, and trebuchets. Livonian Order is ally. They are very far away, but they might be requested, who knows. And Ruthenia is about 2 cities, Bryansk and Kursky. Bryansk is a garrison with swordsmen, archery units, light cavalry, and Kursk is knights, boyars, and spearmen. And Kursk is a little bit tough compared to Bryansk, so we're gonna try to hit Bryansk first, because this level the enemies can get real tough. And after some Tatar refugees somewhere, and let's see, they are running from the Kipchak steppes, and they will ask us permission to stay here on their border. Interesting. I will once again deal with the haughty Crusader bandits who foolishly invade our realm. I leave Ruthenia to you, Algirdas. Neither the fanatical order nor the battle-hardened Ruthenians can oppose us if we remain united and keep our ranks disciplined. Onwards! Aš pasiruošęs. Eimi kastun. Eimi statytun. Eimi statytų. Eimi kastų. Ką sakysi? Klausau. Supratau. Ką sakysi? Eimi dirbau. Sveiki. Aš pasiruošęs. Eimi medžiotų. So we got a base here, which is
really tough to defend. We also got the rest of our base Ką here, sakysi? Klausau, where we're viešpatie. gonna fight the Supratau, rotations. supratau, viešpatie. Klausau, supratau. Klausau. Klausau. Supratau. Ką sakysi? Klausau. Eime kirstu. Ruošiuosi. Supratau. Ką sakysi? Kastu. Sveiki. Eime medžiatų. Fine, let's try to put our use all over our mill. Ką sakysi? Tuojau. Eime kirstu. Klausau. Eime kastu. But first we need a proper economy. Without this, we cannot really hit our enemies. Sveiki. Aš pasiruošiu. Klausau. Eime kirstu. Sveiki. Eime kastu. Eime kirstu. Tavo valia, viešpatie. Klausau. Eime kirstu. Aš pasiruošusi. Eime statyti. Eime statyti. Aš pasiruošusi. Klausau. Eime kirstu. Sveiki. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi kirstų. Sveiki. Eimi statytum. Eime kirstų. Aš pasiruošęs. Klausau. Supratau. Eimi kirstų. Sveiki. Eime statyti. Aš pasiruošiu. Eime kirstu. Eime kirstu. Klausau. Ką sakysi? Aš pasiruošusi. Eime statyti. Sveiki. Eime kirstu. Ką sakysi? Klausau. Eime kirstu. Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Ką sakysi? Sveiki. Klausau. Sveiki. Eimi kirstų. Supratau. Eimi steigiuosi. Eimi medžiatų. Aš Well, pasiruošiu. first we thought really a big boomy position. We're Aš gonna have trouble pasiruošęs. later on. Eimi kirstų. Eimi kirstų. Eimi statytum. Klausau. Eime statyti. Eime statyti. Ką sakysi? Eimi statytum. Klausau. Steigiuosi. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Ką sakysi? Aš pasiruošusi. Eime statytų. Klausau. Eimi statytum. Klausau. Eime kirstu. Tuojaus. Klausau. Sveiki. Eimi medžiatų. Eime medžiatų. Aš pasiruošusi. Ką sakysi? Eimi kirstų. Klausau. Supratau. Eimi statytum. Sveiki. Ką sakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Klausau. Eime statytų. Ką sakysi? Sveiki. Sveiki. Tuojaus. Eime kirstu. Klausau. Eime kirstu. Aš pasiruošiu. Klausau. Eime statytų. Ką Klausau. sakysi? Eimi kirstų. Eimi Aš statytum. pasiruošiu. Supratau. Eime statytų. Oh, you guys were collecting mirrors. Eime kirstu. Sveiki. Eime aš pasiruošiu. Eime statytų. Ką sakysi? Eimi statytum. Eime kirstu. Sveiki. Eimi kirstų. Aš pasiruošęs. Eimi medžiatų. Supratau. Eimi. Klausau. Eimi medžiatų. Ką sakysi? Eime statytų. Sveiki. Eimi statytum. Ką sakysi? Eimi statytum. Klausau. Aš pasiruošusi. Klausau. Klausau. Eime statytų. Klausau. Eimi aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statytum. Tuojaus. Eime statytų. Klausau. Eime kastu.
Ką įsakysi? Ką įsakysi? Eime statytų. Aš pasiruošiu. Ką įsakysi? Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Sveiki. Eime kastu. Ką įsakysi? Klausau. Eime sveiki. Aš pasiruošusi. Supratau, viešpatie. Sveiki. Supratau. Eime statytų. Ką įsakysi? Eime kastu. Aš pasiruošusi. Fine, you can go. Great. You're aiming for the other guy. Klausau. Eime kastu. Eime statytų. Aš pasiruošiu. Sveiki. Ką įsakysi? Aš klausiu. Eime. Sveiki. Eime statytų. Aš pasiruošiu. Eime statytų. Sveiki. Eime statytų. Ką įsakysi? Eimi Ką kirstum. eime kirstų. Klausau. Klausau. Eime statytų. Ką įsakysi? Tavo valia. Eimi viešpatie. Klausau. Sveiki. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Klausau. Eime statytų. Ką įsakysi? Eimi statytum. Alright, so our booming are going great, and we shall be able Eime to statytų. finish off all of that enemies that we have in the site. Klausau. Aš pasiruošusi. Eime statytų. And it's really gonna require a lot of... Wait, there's some scouts from Livonian here? Anyway. Weird. Sveiki. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eime kastu. Ką įsakysi? Eime kirstų. Eime statytų. Eime statytų. Well, so a big raid with cavalry should be powerful enough to take care of our enemies. Ką įsakysi? Puikiai. Aš pasiruošusi. Supratau. Eime statytų. Sveiki. Eimi kirstum. Klausau. Ką įsakysi? Eime kirstų. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Aš pasiruošusi. Eime statytų. Very good. Sveiki. Eime kastu.
Ką įsakysi? Very good. We got a pretty buffed army for a Castle Age army. Fully upgraded. Let's do it. Nice. Aš pasiruošusi. Įmi rajonus. Forward march! Įmi statyti. Let us give these Slowly. unruly pagans a good drubbing. Įmi statyti. These unkempt swamp and forest warriors are no match for us. Let's see. No, that's cute. No, after Simbui, I had to keep silent because not much stuff to talk here. And here it is. Tava Pirmina. Supratau. Eimi. Pultie. Supratau. Supratau. Klausau. Viešpatie. Ką įsakysi? Supratau. Klausau viešpatie. Sveiki. Eimi dirbtų. We survived the Mongol invasions and patiently endured the Tatar yoke for decades. You Lithuanians do not scare us. Well, let's see. Klausau. Sveiki. Supratau. Eimi dirbti. Eimi. Supratau. Eimi statyti. Aš eimi dirbtų. Ką įsakysi? Eimi kirstum, klausau. Eimi dirb, ką įsakysi? Eimi kirstum. Klausau. Aš pasiruošusi. Kestutis has been injured. Bring him to safety and bandage his wounds. Soldier! Sheathe your sword! We are Tatars, yes. But we come in peace and flee the Khan with whom we feuded. Will you give us permission to settle here and escape his wrath? Sveiki. Steigiuosi. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Eimi statytų. Nice. Ką įsakysi? Eimi statyti. Pirmina. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Sveiki. Eimi statytų. Klausau. Mušapi. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Nice. Now it's time to raid. There are more two monasteries here. Ką įsakysi? Tava valia. Ką įsakysi? Savo viešpatė. Ką įsakysi?
Klausau. Aš pasiruošęs. Eini statyti. Eini Voitie. statyti. Sveiki. Supratau. Klausau. Eimi statyti. Aš pasiruošęs. Klausau. Sveiki. Eini statytų. What about you guys? So they just said that they are fleeing, and I can either ally or attack them. Klausau. Ką įsakysi? Alas, will our suffering never end? Continuing to resist is futile. We must submit to Algirdas and Kestutis. Klausau. Aš Eimi pasiruošęs. kastun. Alright, so how many time we got here? Okay, yeah, plenty of time. We got plenty of time to actually finish this. Not long ago, a one-eyed Khan burned our entire city to the ground. We will not allow such destruction to happen again. Stay away from our lands, Lithuanians. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statytum. Sveiki. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi. Supratau. Eimi Ką statytum. įsakysi? Sveiki. Eimi statytum. Eimi statytum. Yeah, good that you guys are gonna really help me. Klausau. Eimi statytum. Eini statytų. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi kastun. Eimi kirstun. Eimi statytum. Supratau. We're gonna check also the Imperial Sword of this scenario. We're about to get Imperial Sword. Ką įsakysi? Klausau. Supratau. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi sakysi. Klausau. Klausau. Eimi kirstu. Tuojaus. Eimi statyti. Tavo valioje. Ką įsakysi? Supratau. Viešpatie. Klausau. Ką įsakysi? Tavo valioje. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Klausau viešpatie. Sveiki. Eimi kirstu. Sveiki. Klausau. Eimi kirstun. Eimi. Klausau. Supratau. Eimi. Supratau. Eimi statytum. Yep, fine. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Eimi kirstun. Tavo valioje. Supratau. Klausau viešpatie. Klausau. Eimi kirstu. Eimi kirstu. Sveiki. So we got a lot of views here. I'm gonna keep them as a collection. So we just sniped all the relics of the monasteries, and then they're gonna stop fighting us. So they got 3 here. Yeah, I believe that there is 1 here. Another one down there. Ką And I must įsakysi? check. Oh yeah, there is one outside. Tuojaus. Sveiki.
Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi. Supratau. Ką jis eimi? Eimi dirbtų. Eimi Ką Yeah, jis that's- sakysi, eimi dirbtų. Just for the sake of getting even more food for good trade with gold. Sveiki. Klausau. Eimi Ką jis sakysi? dirbtų. Eimi. Supratau. Klausau. Tavo valioje. Klausau. Klausau. Viešpatie. Aš pasiruošęs. Ką jis sakysi? Klausau. Viešpatie. Ką jis sakysi? Klausau. Supratau. Sveiki. Klausau. Aš So we're gonna supratau. get more attack, Klausau. Supratau. Eimi statytų. which is Ką jis awesome sakysi, and very eimi wonderful. kirstų. Sveiki. Eimi statytum. Tavo valioje. Ką jis sakysi? Teutonic Order, they are attacking right now. Eimi. Klausau. Viešpatie. Yeah. Aš pasiruošęs. Ką jis sakysi? Eimi kirstum. Supratau. Eimi dirbtum. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi dirbtų. Sveiki. Yeah, I really need to come to the rescue of my guys there. Tavo valioje. So Eimi we're gonna viešpatie. lose this town? Maybe? Sveiki. Eimi dirbtų. Klausau. Eimi dirbtų. Ką jis sakysi? Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Ką jis sakysi? Klausau viešpatie. Klausau. Eimi. Klausau viešpatie. Ką jis sakysi? Eimi. Klausau. Klausau. Pirmyn. Sveikuojaus. Tavo valioje. Pirmyn. Ką jis sakysi? Klausau. Klausau. Eimi. Klausau. Eimi. Tavo valioje. Ką jis sakysi? Klausau. Ką jis sakysi? Tavo valioje. Aš pasiruošęs. Klausau. Eimi statyti. Eimi. Supratau. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi medžiatun. Eimi medžiatun. Eimi medžiatun. Eimi medžiatun. Ką jis sakysi? Eimi statytų. Tavo valioje. Eimi viešpatie. Alright, so just need to take down this monastery and then take in a surrender. Eimi. Supratau. Sveiki. Eimi statytų. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Klausau. Ką jis sakysi? Eimi statyti. Eimi statyti. Ladies and Aš gentlemen, pasiruošęs. Tavo valioje. Klausau viešpatie.
Yeah, they destroyed all my stuff, but just focusing here will be better because we eventually gonna get after them anyway. Aš pasiruošęs. Sveiki, klausau. Steigiuosi. Eini. Oh, come on. Eimi Klausau. statytų. Ką įsiklausau? Supratau. Eini, supratau. Steigiuosi. Klausau. Supratau. Klausau. Viešpatie. Ką įsiklausau? Klausau. Šapė. Tavo valė. Ką įsakysi? Klausau. Aš pasiruošęs. Sveiki. Eimi statytų. Klausau. Eimi statytų. Sveiki, statytų. Klausau. Šapė. Supratau. Šapė. Pulkė. Oh, crap. Tavo valė. Ką įsakysi? Klausau. Pulkė. Tavo valėje. Algirdas has been wounded. Quick, take him to the physicians. We'll have to continue the fight without him while he recovers. Sveiki, statytų. Statytų. Ką įsakysi? Klausau. Klausau, viešpatie. Oh, they rebuild it? I did not know that this was possible. Sveiki, supratau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Eimi kirstum. Eimi statytum. Oh, they're raiding me here. Crap. Tavo valė. Ką įsakysi? Viešpatie. Tavo valė. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Aš Steigiuosi. Eimi statytum. Eimi statytum. Ką įsakysi? How did I miss that? Probably wasn't even Klausau. Ką touching įsakysi? the Eimi whole thing. statytum. Aš pasiruošiu. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Sveiki. Supratau. Eimi kirstum. Tavo valė. Šapė. Klausau. Eimi kirstum. Klausau. Supratau. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Sveiki. Supratau. Eimi statytų. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytų. Klausau viešpatie. Sveiki. Klausau. Eimi kirstum. Eimi statytų. Eimi statytų. Tavo valė. Pirmyn šapėje. Eimi. Supratau. Pirmyną. Ką įsakysi? Eimi. Šapė. Klausau. Pirmyną. Ką įsakysi? Šapė. Ką įsakysi? Sveiki. Eimi dirbti. Aš pasiruošęs. Eimi statyti. Tavo valė. Pirmyną. Sveiki. Eimi statytų.
Klausau. Mušapė. Ką įsakysi? Klausau. Eimi medžiatų. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Tavo valioje. Ką įsakysi? Tavo valė. Eimi, klausau, viešpatie. Yeah, we're gonna need to break this guys to get more Supratau. Klausau, supratau, viešpatie. Sveiki, klausau. Eimi, supratau, klausau. Eimi statytum. Ką įsakysi? Supratau, viešpatie. Eimi. Tavo valėje. Klausau, viešpatie. Ką įsakysi? Supratau, viešpatie. Tavo valėje suvesti. And soon I will be able to get this, but I totally forgot. Klausau, ką įsakysi? Aš Don't know pasiruošęs exactly how I medžiatų. did this. Tavo valėje. Klausau, supratau, It's an amazing fail, but I ką did. įsakysi? So yeah, sorry about that. That really is a really poor quality for you guys. So anyway, sometimes you do mistakes. Aš pasiruošusi. Eimi statytų. Klausau, klausau, viešpatie. Supratau, eimi, supratau. Mušapė, klausau, supratau. Pultie. Eimi, tavo valė. We admit defeat. Will you accept our surrender, Lithuanians? We will serve you now. Ką įsakysi? Eimi statytų. Klausau, supratau, ką įsakysi? Eimi, supratau. Klausau, viešpatie. Klausau. Steigiuosi. Eimi suvesti. Ką įsakysi? Tavo valė. Ką įsakysi? Eimi, supratau, viešpatie. Sveiki, Yeah. supratau. Eimi statytum. I'm sorry, but the Tartars, they're gonna have Aš to pasiruošęs. leave. Eimi medžiatų. There's no space for you guys, and I really need your resources in order to Tavo valė. pass. Supratau. So I know Easy. special achievements, Goes on. but you'll get some potentially good allies. But we're not gonna use them. So. Tavo valėje. Klausau, viešpatie. Supratau, viešpatie. Let's invade by the southern part. And then with this, we can launch a final attack. Over here, probably. Or wherever it looks easier for us. Maybe that one? Who knows? Klausau, viešpatie. Supratau. Tavo valėje. Klausau, viešpatie. That's pretty good. Ką įsakysi? Klausau. Ką įsakysi? Steigiuosi. Duodi Dieve. Steigiuosi. Tavo valėje. Suvesti. Sveiki. Klausau. Steigiuosi. Eimi statytum. Klausau. Eimi statytų. Aš pasiruošęs. Aš pasiruošęs. Supratau. Klausau. Eimi statytų. Eimi kastų. Klausau. Eimi kastum. Klausau. Eimi kastų. Klausau. Ką įsakysi? Aš pasiruošęs. Supratau. Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Duodi Dieve. Klausau. Eimi kastų. Ką įsakysi? Eimi. Klausau, viešpatie. Tavo valėje. Klausau, eimi. Tavo valėje.
Klausau. Sveiki. Eimi dirbti. Oh, not good again. Aš pasiruošęs. Supratau. Eimi statyti. Ką sakysi? Klausau, viešpatie. Klausau. Eimi, tavo valėje. Ką sakysi? Mušapė, pirmyną. Klausau, tavo valėje. Eimi, klausau. Pultie. Ką sakysi? Klausau, eimi, mušapė. Supratau, eimi. Ką sakysi? Klausau. Pirmyną, tavo valė. Klausau. Mušapė. Ką sakysi? Pirmyną. Tavo valė. Klausau, viešpatie. Mušapė. Klausau. Ką sakysi? Supratau. Klausau. Pultie. Supratau. Ką sakysi? Pirmyną. With this, we can try the first fortress and probably run to the rest of the area. Sveiki. Aš pasiruošusi. Tuo jau supratau. Tavo valėje. Eimi, supratau. Klausau. Amazing. Yep, my Ruthenians will help me, or at least try to help me. Sveiki. Tavo valėje. So I'm gonna go straight for the castle. Ką sakysi? Tavo valėje. Klausau. Tavo valėje. Klausau, viešpatie. Did you Tatars really believe that we would be so naive as to welcome the grandson of Genghis Khan? You are wolves in sheep's clothing who come to sow destruction. Leave or eat steel. Well, that's a pretty rough thing to say, but... So we have to make a decision, and that's what we pick it. Tavo valėje. Mušapė. Ką sakysi? Pirmyną. Pultie. Tavo valėje. Pirmyną. Pultie. Yeah, that was not that much, but still... Pirmyną. Mušapė. Ką sakysi? The Lithuanians dare to launch a counterattack! Send a rider to our brethren of the Livonian Order and request their support against this heathen rebel. Tavo valėje. Klausau. Ką sakysi? Aš pasiėmė kirstum. Eimi statyti. Klausau. Amazing. Aš pasiruošęs. Klausau. We have received your message and are on our way. Statytų.
Together, like some bothersome flies. The Lithuanians have conquered one of our fortresses! Which dark forces have they solicited to achieve this? So I guess it's surprised at you, huh? So yeah, we're probably gonna go straight here because that's a very, very badass looking fortress. Although it would be good to dominate this one. Well, once we destroy this castle, we're gonna win. We destroyed the refugees, they didn't have that much, but... Attack! Make short work of them! Nobiscum Deus! The Knights of the Livonian Order have arrived in the north. Our scouts say that they've even brought siege weapons. Okay, so I got to defeat these guys as well. That's cool, but first, I certainly gonna defeat the Teuton Order. Where are they? Oh, they're coming here. That's interesting. That's pretty nice. Sveiki, supratau. Ėmė statyti. Ėmė statyti. Tavo valioje. Pulkė. Mušapė. Tavo valioje. Tavo valioje. Pirmyną. Yeah, you guys are doing well. If you guys keep defending me, that's perfect. Oh. Supratau, viešpatie. Klausau. Sveikatos. Klausau. Supratau. Tuojaus. Ėmė statyti. Supratau. Ėmė medžioti. Supratau, viešpatie. Yeah, that's nice. No. That was pretty bad. It really had us. They are heavily armored. Supratau, viešpatie. Pulkė. Supratau. Mušapė. Anyway, where is the enemy now? Perfectly fine, and yeah, we are fine. Closer. A little bit worried that maybe we went a little bit too confident with this. I have no idea where the Livonian Order. Oh, you guys are stuck. Interesting. Oh yeah.
Eimi statytum. Sveiki. Sveiki. Eimi statytum. Ką jis Steigiuosi. Eimi They're statytum. not as heavily armored. No, they are. They're Imperial Age as well. We're not that tough. Klausau. Eimi Supratau. kirstum. Ką sakysi? Teisiu esti. Steigiuosi. Teisiu esti. Steigiuosi. That's the remaining of our forces after they were defeated here. Pretty Sveiki. brutal, by the way. Ką jis Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Ką sakysi? Teisiu esti. Teisiu esti. Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Eimi statytum. Sveiki. Ką jis sakys? Aš pasiruošęs. Eimi Eimi Ką statytum. sakysi? Sveiki. Supratau. Eimi. Steigiuosi. Eimi klausau. Eimi statytum. Klausau, viešpatie. Ką jis sakysi? Klausau. Supratau. Steigiuosi. Supratau. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Sveiki. Eimi kirstum. So we got a good trickle of gold. Now we just need a real good mass of... Yeah, it's useless. Sveiki. Ką jis klausysime? Klausysime. Eimi statytum. Ką jis sakysi? Tavo valioje. Klausau, viešpatie. Klausau. Ah, so you guys are trying to find Klausau, me. viešpatie. Tavo valioje. Supratau. Ką jis sakysi? Klausau. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. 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 Klausau. Ką jis sakysi? You guys look a bit confused. Here, we're gonna help you. Tavo valioje. Klausau, viešpatie. Supratau, viešpatie. Ką sakysi? Ką jis sakysi? Klausau, viešpatie. Klausau. Tavo valioje. Klausau, eimi, supratau. Tavo valioje. Supratau, viešpatie. Supratau. Eimi. Pulti. Ką jis sakysi? Klausau. Pušiapė. Tavo valioje. Ką jis sakysi? Pušiapė. Klausau. Tavo valioje. Eimi, supratau. Eimi, viešpatie. Ką jis sakysi? Eimi, supratau.
Go so, Very good. So the Divine Order is gonna be defeated. We have repelled the Livonian assault. The day is ours. Amy. Aš pasiruošusi. Tuojau. Pratau. Eimi statytų. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi statytum. Aš pasiruošęs. Eimi statytum. Tavo valėje. Ką įsakysi? Supratau. Eimi, supratau viešpatie. Eimi, klausau, supratau. Eimi. Klausau. You guys could help me. I don't know. Tavo valėje. Oh, crap. Supratau. In the end, this camp wasn't really that useful at all. We're gonna have much more chance by attacking here. Ką įsakysi? Klausau. Eimi kirstum. Ką įsakysi? Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Klausau. Sveiki. Eimi kirstum. Steigiuosi. Tavo valėje. Ką įsakysi? Klausau. Klausau. Tavo valėje. Klausau viešpatie. Klausau. Duodi Dieve. Klausau. Ką įsakysi? Supratau. Klausau. Klausau viešpatie. That's an intense cool battle, and look at the skin for the Crusader. It's amazing. I don't want this in the official game. I mean, in the ranked multiplayer game. That's pretty cool. Tavo valėje. Pulkė. Mušapi. Pirmina. Sveiki, aš klausaus. Eimi statytų. Ką įsakysi? Supratau. Klausau, supratau viešpatie. Tavo valėje. Klausau viešpatie. Ką įsakysi? Pulkė. We need this skin for the multiplayer. That's so cool. Really. That's so medieval. That's something that Age of Empires 2 was making since the first Age of Kings. I mean, that's pure medieval. And it was definitely worth you wait so many years for it. Anyway, we are getting some pretty good kills here.
Our allies are extremely good. I mean, they're making the whole difference. They're literally the reason. Two of our fortresses have fallen to the pagans. Christ himself. We have no choice but to retreat to Prussia. Yep, you're on it, man. Yeah, and you were very hard. I believe that the battles were extremely hard back in the day. But that was hard, and even had the Livonians who we had to fight. What a battle. And I couldn't really destroy your into fortress, but got you both of What a these. triumph! The wicked crusaders are defeated, and Ruthenia is subdued. But our success will not have gone unnoticed. The spies of the Golden Horde are everywhere. Well, amazing. We got a fortress. The Grand Master of the Order had greatly underestimated the resourceful brothers. It seemed that Algirdas and Kestutis were invincible whenever they joined forces. Exasperated, the Teutonic Order was forced to give up its invasion plans, at least for a time. The war with the Order was a long and bloody affair, but in the end, Kestutis repelled the invaders. He was thenceforth known as the Steadfast for his stubborn defense and loyalty to his brother. Once Algirdas arrived to help, the brothers even managed to conquer several important Teutonic fortresses. But their quick triumph made steadfast Kestutis careless. During a skirmish, retreating crusaders captured and dragged him to one of the Teutonic border fortresses. Perhaps the crusaders even put chains on him like those that we wear right now. I like to think that they did. But in any case, Kestutis did not remain a prisoner for long. With the help of a loyal servant, he broke a hole in the 3-meter-thick wall of his cell, while Algirdas distracted the Crusader guards with a feigned attack. In the chaos that ensued, Kestutis left the castle on horseback, dressed as a Teutonic knight. Well, that's his story. So yeah, we got here that ratio very equal, probably due that we traded a lot of units, especially on raids on Bryansk and Kurski. Sorry about my Kurski performance, that was pretty poor. Yeah, and in the end, the refugees weren't really that good. I mean, they couldn't give to us a lot of resources. So anyway, maybe they would be more helpful if they could help us. So that's something that you can decide, and maybe if you want to raid the Tartars, do that right at the beginning. Just use your initial troops and raid, destroy their units, and then you're gonna get something much more useful. Because later on is not really that big, the resource that you get. And you can get plenty of relics, and very good. GG, very good. Very hard to fight Teutonic Order, but we made it.